Yie mbuo hnoi naaic taux ndaangc aqv. Taux ih zanc deix i huaav yie mbuo hnoi naaic. Jiex daaih yie mbuo doic yietc zungv nyei naaiv. Yie nyingv mbuo, yie nyingv mbuo, yaac jouh, jouh wuov, caux jienv nyei a'nunc nyei janx-youz yie naaiv. Yie mbuo bieqc nyei nzangc-ndaix mingh gorngv Taipei 258 wuov, mingh Taipei VR 258. Check in nyei naaiv, yie mbuo i waac. Yie mbuo faaux nzangc-ndaix oc, faaux wuov dinh nangh loh. Yie faaux dinh nangh faaux gu'nguaaic downtown wuov. Camv nyei ziangh guanh nyei faaux loh. Hello, camv nyei ziangh guanh nyei naaiv. Yie mbuo guanh, yie mbuo doic nyei naaiv. Yie mbuo guanh. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih nyei domh gorx wuonh jien. Ninh mbuo caux dorh jienv yie mbuo yietc jauv lorqc, mingh haaix yaac maaih ninh mbuo caux jienv dorh jienv mingh. Nauz mbuo nyei naaiv. Dongh dauh nor dorh jauv yie mbuo dongh dauh aqv. Yie mbuo nqetv yie mbuo bieqc taux naaiv, mv baac dangh taux 11 mong 45 wuov doqc cingx daaih duqv bieqc duqv mingh. Taux naaiv daaih naaiv zuov nziaauc, zuov deix dangh maaih mong lengh deix mv bei lorqc cingx daaih duqv bieqc nzangc-ndaix. Yiem naaiv zingh maaiz nzangc-ndaix ciangv. Liuz mingh njiec, bieqc mingh liuz njiec huaav Taipei, ziex norm ziangh hoc lengh deix se taux huaav. Nor laengz zingh lorqc, yie mbuo doic ni, yie mbuo i muoz naaiv, yie mbuo i muoz dauh ninh gorx zoux fu'dorngh. Daaih gauh kouv nzengc nor ninh gorngv. Laengz zingh lorqc, laengz zingh mbuo mangc yietc zungv laengz zingh. Mbuo naaic dongh dauh aqv, dongh dauh dorh yie mbuo. Dauh fu'hei seiv mic. Dauh benx domh gorx loh, daaih dorh jienv jauv yie mbuo daaih lorqc, ninh yienx jauv yie mbuo. Laengz zingh. Haih jouh. Longx. Laengz zingh, laengz zingh. Jouh weiv ni? Jouh weiv. Mangc daaih naaiv mangc gaax. Gorngv deix waac mangc gaax. Dorh jauv yie mbuo daaih kouv gau haaix nyungc mangc mingh. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Tov Ziouv ceix fuqv bun. Mangc gaax mienh camv gorx, zuov nzangc-ndaix mv zeiz se camv gorx buangv nzengc. Yie jienv qiu loh mv guanh, guanh naaiv mingh ganh norm dorngx, ganh bung ganh norm dorngx. Yie mbuo guanh daaih maaih camv nyei ganh norm dorngx. Naaiv, bung naaiv deix naaiv mingh ganh norm dorngx. Yie mbuo nzuonx loh. Aav lamh deix bieqc nzangc-ndaix loh. Mbuo corc yiem naaiv zuov jienv nzangc ndaic nyei lorqc. Yie mbuo mienh zungv yiem naaiv. Goodbye Thailand. Mangc gaax. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo daaih yietc zungv baengh orn nyei. Yie mbuo nzuonx aqv. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo baengh orn nzuonx. Liuz mangc gaax taux haaix seix zanc taux dieh hnyangx, mangc gaax haaix zanc Tin-Hungh aengx ziux goux jienv yie mbuo, mangc gaax haih cuotv daaih haih mingh zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh nyei fai. Se gorngv tov daux gaux weic jienv yie mbuo mangc gaax dieh hnyangx haih cuotv daaih zoux gong weic Tin-Hungh nor, tov Tin-Hungh ganh yienx yie mbuo jauv aengx dorh yie mbuo aengx daaux nqaang daaih zoux gong. Hnamv jienv mv baac maiv haih zoux nyungc weic Tin-Hungh aqv. Liuz tov meih mbuo mienh muoz tengx jienv daux gaux weic yie mbuo oc. Hnangv nor laengz zingh camv. Naaiv dongh nqa'haav laai wuov norm ziangh hoc yiem Janx-Taiv deic, yie mbuo yaac oix aav lamh deix bieqc cie ndaic aqv. Liuz tov mienh muoz tengx jienv daux gaux, mangc gaax dieh nzunc naaiv haih mingh duqv taux haaix ndau zoux haaix nyungc gong weic deix Tin-Hungh fai. Tov Tin-Hungh ganh ziux goux weic yie mbuo, tengx jienv yie mbuo mangc gaax haih zoux nyei nyungc gong fai hnangv. Hnamv jienv dieh hnyangx aengx oix cuotv daaih zoux nyungc baav gong weic Tin-Hungh mv baac daux gaux jienv mangc gaax hnangv duqv hnangv haaix nor haih zoux duqv tong. Mv zeiz Tin-Hungh dorh jauv nor maiv haih zoux nyungc aqv. Tov Tin-Hungh ganh dorh jauv dorh yie mbuo hnangv. Ih hnyangx naaiv maaih mv dauh fun-ueiv, daaih ninh mbuo i dauh tengx jienv. Dongh ih zanc ninh mbuo i dauh yiem jienv naaiv, daaih ninh mbuo i dauh dorh yie mbuo cuotv jauv daaih sau jienv mingh taux Laauh Deic, ziangh hlaax nyeic nyei nziaauc sau jienv mingh. Ih hnoi benx วันที่ 2, 12 hlaax saeng-2, benx nqa'haav laai wuov norm ziangh hoc yie mbuo yiem Taiv deic yie mbuo aengx nzuonx Meiv Guoqv aqv. Tov Tin-Hungh ziux goux yaac tov Tin-Hungh caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem oc. Yaac laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc, gan jienv wuov daaih caux yie mbuo. Laengz zingh camv, laengz zingh meih mbuo mienh muoz yietc zungv tengx jienv yie wuov mangc, tengx jienv yie orn hnyouv bun yie. Tov Tin-Hungh liepc jeiv nyei ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv muoz-doic, gunv yiem go yiem fatv, tov Tin-Hungh ziux goux oc. Yaac liepc jeiv nyei weic Tin-Hungh nyei gong, tov meih mbuo tengx daux gaux jienv bun Tin-Hungh nyei bou haih henv cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, weic Ziouv nyei hnyei-douh, Ziouv nyei sai-gorx. Mv gunv norm-norm guoqv fingx-fingx mienh, mv gunv yiem haaix norm dorngx, tov meih mbuo yaac daux gaux weic jienv tengx ninh mbuo maaih qaqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, yaac tengx jienv wuov อาจารย์ Saananc mbuo yaac zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jienv naaiv Taiv-Guoqv, yiem Zingh Haiv, mingh taux ziex norm dorngx nyei yaac wuov, haaix ndau ninh yaac mingh zoux gong weic Tin-Hungh. Tov meih mbuo yaac daux gaux yietc zungv weic ninh oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Yie mbuo guanh yietc zungv yiem naaiv. Liuz, dongh laav nqa'haav laai wuov buon zong, wuov buon ziangh hoc, yie mbuo duqv yiem naaiv liuz, yie mbuo cuotv naaiv, cuotv jaax naaiv mingh nzuonx Meiv Guoqv. Haaix laai buon ziangh hoc liuz, leih jangc naaiv Janx-Taiv deic nzuonx Meiv Guoqv deic-bung. Laengz zingh meih mbuo mienh camv yietc zungv daux gaux weic yie mbuo oc. Yie mbuo baengh orn nyei, yietc zungv baengh orn nyei. Yaac wuov, laengz zingh Tin-Hungh ziux goux. Laengz zingh meih mbuo daux gaux weic, yaac laengz zingh yie mbuo nyei bieiv zeiv dorh yie mbuo. Laengz zingh camv haic oc. Tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun ninh mbuo, naaiv ninh mbuo i hmuangv dongh naaiv oc. Zanc norm ziouc ninh mbuo bieqc Liang Qiu nzengc loh. Liang Qiu faaux nzengc norm ziouc naaiv. Liang Qiu, Liang Qiu mingh, yie mbuo nyei gumc dongh naaiv. Yie mbuo nyei guanh dongh naaiv. Yie mbuo nyei guanh yietc zungv nyei naaiv oc. Nyei gorx mbuo, yie mbuo guanh yietc zungv nyei nqa'haav, yie mbuo guanh yietc zungv nyei miangh wuov. Nqa'haav camv nyei yietc zungv guanh nyei oc. Guanh camv nyei cuotv nzangc naaiv zanc 11 mong aqv, yie mbuo mingh Liang Qiu mingh. Mingh jiex loh, zanc Liang Qiu daaih aqv. Mingh wuov bieqc gaengh aqv zanc. Gan jienv naaiv tei daaih bieqc gaengh fai. ขอบคุณมากค่ะ Daaih loh, bieqc jienv mingh maaih ndiev go nyei, ndiev go nyei. Naaiv daaih loh, yie naaiv loh, yie naaiv ndau. Zanc yie mbuo bieqc taux nzangc ndaic daaih, yie mbuo yiem naaiv nzangc ndaic dongh 11 norm lengh aqv. Dangh yie mbuo mv lauh cuotv aqv. Bye bye. Janx-Taiv deic aqv oc, bye bye aqv oc. Mangc gaax naaiv, bye bye loh. Yaac camv nyei oc. Daaih jienv daaih gaengh, wuov bieqc jienv gaengh taux wuov. Yie mbuo huaav naaic yiem ndau duqv maengx naaiv. Dongh dauh yie mbuo huaav naaic dongh dauh naaiv, dongh dauh. Laengz zingh, laengz zingh camv, laengz zingh ninh. Hnyouv ndau gauh dorh qiex mbuo sau nziaauc, sau nziaauc ziex norm dorngx nyei nzuonx, zanc naaiv nzuonx aqv. nyei.